ジで？コピー機がまた紙詰まりしちゃった。No shit! The copy machine is jammed again! マジで？コピー機がまた紙詰まりしちゃった。No shit! The copy machine is jammed again! 修理の人を呼んでもらえますか？ Could you call the repair person? 修理の人を呼んでもらえますか？ Could you call the repair person? 1, 2